יעצט האלט מען דא דף צדיק ה' עמוד א', מיר נעכטן אנגעהויבן פרק השואל, צוויי טעג צוריק אנגעהויבן די סוגיא פון די ד' שומרים, so נעכטן איז געווען basically ווי אזוי מען לערנט אויס געוויסע ענינים, חיובים און פטורים ביי primarily א שומר שכר און א שואל. so, ס'דא, אונז ווייסן מיר אז ס'דא דריי categories אין הלכות שומרים, ס'דא פיר שומרים אבער דריי דריי הלכות, דריי דינים. דאס איז א שומר חינם איז מחיוב נאר בפשיעה, שומר שכר איז מחיוב אין פשיעה און אויך אויף גניבה ואבידה און א פטור אויף אונס, און א שואל איז מחיוב אויף אלעס, און די פטור פון א שואל איז פשיעה בבעלים. נישט פשיעה בבעלים, sorry, בעליו עמו. בעליו עמו מיינט אויב די בעלים איז צוזאמען מיט די מיט די מיט די שואל, איז דאך דא צוויי מענטשן א lender מיט א borrower, איז אויב די lender איז צוזאמען מיט די borrower בשעת, כ'ווייס נישט, דאס איז וואס מיר זעהן, איז דעמאלטס איז ער פטור. so בעצם א שואל איז חייב אויף אלעס. ווען איז ער פטור? ער איז פטור אויב בעליו עמו. וואס מיינט בעליו עמו און ווען דארף זיין בעליו עמו? דאס האבן אנגעהויבן זעהן נעכטן, מ'גייט היינט זעהן מער באריכות, אבער ווי ס'שטעלט זיך אויס למעשה איז אז בעליו עמו מיינט אז די lender דארף ארבעטן פאר די borrower אדער בחינם אדער בשכר, ער דארף ארבעטן פאר אים בשעת וואס ער פארבארגט אים די חפץ. so נישט בשעת ער גייט פארלוירן, בשעת ער פארבארגט אים דארף ער ארבעטן פאר אים. יעצט, די גמרא גייט היינט פרובירן צו זען וויאזוי מען ווייסט דאס. נאך א זאך וואס מען האט נעכטן געזען איז אז בעליו עמו איז א פטור ביי אונס. בעליו עמו איז אויך א פטור ביי גניבה ואבידה. געזען א ריזיגע סוגיא נעכטן וויאזוי מען ווייסט. פיין. מען האט עס established. so בעליו עמו איז א פטור ביי גניבה ואבידה און ביי אונס. איתמר. וואס איז פשיעה בבעלים? so די אנדערע זאכן אז בעליו עמו איז א פטור, הער איך. די שאלה איז וואס איז מיט פשיעה בבעלים, פליגי בה רב אחא ורב הונא, חד אמר חייב וחד אמר פטור. איז די שאלה איז אויב די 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 פטור וואס די תורה גיבט פאר בעליו עמו איז אזוי שטארק אז אפילו אויב איך גיי יא איינער פארבארגט א bike פאר א צווייטן ער לאזט עס אינדערויסן אין די רעגן און ס'ווערט קאליר איז דעמאלטס אפילו אויף אזא אופן, פשט איז אויב איז דא א אונס, אדער אפילו א גניבה ואבידה, הער איך, okay, איז דעמאלטס איז דא א פטור פון בעליו עמו, צדיק ה' עמוד א', אין די ברייטע שורות, איז די שאלה איז פשיעה בבעלים, איז עס גייט עס אפילו פאר פשיעה אדער נישט? מחלוקת, וואס איז די מחלוקת? מחלוקת איז ווי אזוי מען לערנט פסוקים, יעצט מ'גייט דארפן מאכן א קליינע recap אויף וואס מען האט געזען נעכטן, און דאס איז אזוי. די תורה גיבט דריי פרשות פון דריי שומרים איינס נאכן צווייטן, שומר חינם, שומר שכר, און א שואל. בעליו עמו איז א דין וואס שטייט ביי שואל. פיין. יעצט אונז האמיר applied די דין אויכעט אויף א שומר שכר, אז א שומר שכר איז פטור פון גניבה ואבידה פון בעליו עמו. יעצט די תורה זאגט נאר די חיוב פון פשיעה ביי שומר חינם, און נאר די חיוב גניבה ואבידה ביי שומר שכר, און נאר די חיוב אונס ביי שואל. meaning ס'שטייט נישט ביי קיינעם אין די תורה מער פון איין חיוב. יעצט דורך א logical system עסטו apply ען אז דער וואס איז חייב אונס וועט אויך זיין חייב גניבה ואבידה, און דער וואס איז חייב גניבה ואבידה וועט אויך זיין חייב פשיעה, אבער אין די תורה שטייט עס נישט, אין די תורה שטייט שומר number שומר A איז חייב פשיעה, שומר B איז חייב גניבה ואבידה, שומר C איז חייב אונס. okay? יעצט שומר C איז דא א caveat אז אפילו ער איז חייב אונס איז ער פטור בבעליו עמו. so יעצט אונז זאל מיר וויסן צו דער בעליו עמו וואס אונז האמיר logically deduced אז ער גייט גראדע אויך זיין חייב אין פשיעה, אדער אפילו די אנדערע שומר וואס איז חייב אין פשיעה. א שומר חינם. א שומר חינם האט א פטור פון בעליו עמו אדער נישט? so די גמרא גייט זאגן ס'ווענדט זיך אזוי, די פראבלעם איז אז דו קענסט ארויפרוקן איין זאך אויף אמאל. so יעדעם איינעם קענסטו ארויפרוקן אויף א paragraph פריער. so דו קענסט זאגן די שואל וואס איז בעליו עמו, ער וועט אויך ארבעטן ביי שומר שכר און דאס. אבער צו עס קען jump ן צוויי steps דאס ווייס איך נישט. מקרא נדרש לפניו ולא לפני פניו. דאס מיינט אז דו קענסט זאגן אז ווען די תורה וויל זאגן, ווען די תורה וויל זאגן א דין, ער מוז נישט זאגן נאך יעדע sentence די דין, ער קען זאגן אפאר זאכן, sandwich ן אין א געוויסע אופן, אבער נאכדעם וועסטו apply ען, logically גייסטו apply ען. וואס פון B צוריק ארויף אויף A, אבער צו apply ען פון C צוריק ארויף אויף A דאס ווייס איך נישט, און היות פשיעה שטייט נאר ביי שומר חינם, און ממילא איך קען נישט jump ן פון שואל צו שומר חינם, און די צווייטע מאן דאמר האלט איך קענסט יא. דאס איז די גמרא. איתמר פשיעה בבעלים, פליגי בה רב אחא ורב הונא חד אמר חייב חד אמר פטור מאן דאמר חייב קסבר, מקנה נדרש לפניו ולא לפני פניו און וועגן דעם אזוי, הלכך. אם בעליו עמו, א שומר חינם לא כתיב. ווי שטייט עס ביי שואל? פשיעה נמי בשומר שכר בשואל לא כתיב. פשיעה שטייט נישט ביי any פון די צוויי לעצטע. איז אויב אזוי הלכך בשומר שכר בשואל לחיוב אתיא וקל וחומר בשומר חינם. וויאזוי ווייס איך אז א אז א פש אז וויאזוי ווייס איך בכלל דאס איז יעצט וויאזוי ווייס איך אז א שומר אז א שואל און א שומר שכר זענען מחיוב בכלל אין פשיעה? שטייט דאך נישט אין תורה, איך ווייס פון א קל וחומר, יא? מה דאך איינער וואס איז חייב בגניבה ואבידה איז מה דאך איינער וואס איז חייב בגניבה איז חייב בגניבה ואבידה אוודאי איז ער זיין חייב בפשיעה, און די זעלבע זאך באונס. אבל בבעלים לפטור אף בשומר שכר בשואל לא, אבער דאס וועט נישט זיין. פארוואס? מאי טעמא? כי כתיב אם בעליו עמו לא ישלם השואל ושומר שכר, אנא חיובא דכתיב בהו בהדיא הוא דמיכתב, אז ווי שטייט וואס איז די פטור פון בעליו עמו? אויף דאס וואס שטייט אין די תורה, meaning אויף דאס וואס ער איז מחיוב, אויף דאס איז ער פטור. וואס איז ער מחיוב? אין די תורה שטייט אז א שואל איז מחיוב אין אונסין, א שומר שכר וואס מקנה נדרש לפניו, וואס אויף אים וועט ער אויך apply ען בעליו עמו, ערליך זאגן אויף גניבה ואבידה, אבער צו זאגן אויף א חיוב וואס שטייט נישט ביי שומר שכר און שואל, איך לערן עס ארויס פון א קל וחומר, ס'שטייט נישט, און און בעליו עמו שטייט דאך אויך נישט ביי אים, איז דאס זאל איך נישט זאגן, איז תמצית הדברים, ס'איז זייער convoluted, ס'איז אסאך לימודים, אבער מ'דארף האלטן. עס איז נישט אזוי שווער. so ס'איז דא דריי שומרים וואס ביי יעדע שומר שטייט א אנדערע חיוב. און ס'איז דא א פטור וואס שטייט נאר ביי שואל. איך קען נאר רוקן א פטור צוריק איין step. איז אויב אזוי וועט אויסקומען אז פשיעה שטייט נישט ביי שומר שכר נישט ביי שומר ביי שואל. איך האלט אז זענען חייב אוודאי ווייל קל וחומר. אבער ס'שטייט נישט. און ממילא בעליו עמו קען איך צוריק רוקן all the way ביז צוריק צו שומר חינם. מאן דאמר פטור כתיב מקנה נדרש לפניו ולא לפני פניו. וכי כתיב אם בעליו עמו שומר חינם נמי כתיב. פיין. straight forward. יעצט גיימיר פרובירן צו ברענגען א ראיה פון אונזער משנה אויב א שומר שכר אויב א שומר אויב א אויב בעליו עמו איז א פטור אפילו אויף פשיעה. שטייט אין אונזער משנה אזוי השואל את הפרה ושהה בעליה עמה השואל את הפרה ושכר בעליה עמה שהה בעליה ושכרן ואחר כך שהה על הפרה ומתה. פטור. סאו וואס שטייט אין אונזער משנה? אז השואל את הפרה וואס די בעלים האט געארבעט פאר די שואל בשעת מעשה, בין בשכר בין בחינם, דאס מיינט בין אויב ער איז געווען א שוכר, בין אויב ער איז געווען א שואל, meaning איך האב געבארגט דיין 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 קאר, אדער איך צאל דיך דו זאלסט drive ן מיין, דו זאלסט drive ן דיין קאר, right? אדער האסטו מיך געטון א טובה. שטימט? יא איך בארג די קאר, און איך בין, איז יעצט די רגע וואס איך בארג די קאר, בין איך חייב באונסין. יעצט, איך טרעף נישט קיין driver, רוף איך דיך אן, איך פרעג דיך, דו קענסט מיך drive ן? איז אויב ביסטו מסכים, האב איך געבארגט די קאר, בין איך געווען א שואל את הפרה ושהה בעליה עמה. אויב צאל איך דיך, איך האב דיך געדינגען דאס, איז דעמאלטס דאס איז א שואל את הפרה ושכר בעליה עמה. יא, דאס איז די צוויי cases. יעצט, אין any פון די cases וואס איז זיין הלכה זאל זיין בעליו עמו, א פטור. פארוואס רעדט ער אבער נישט אויס די case פון א פון א שומר חינם פון פשיעה? אלא שומר חינם לא קתני. איז זאגט די גמרא אויב אזוי פארוואס שומר חינם לא קתני? על כרחך ווייל בעליו עמו איז נישט קיין פטור ביי שומר חינם. זאגט די גמרא לטעמיך שומר שכר מי קתני, שומר שכר שטייט דאך אויך נישט. איז אויב אזוי אלא אין א שומר שכר איז דאך אוודאי יא דא אויף גניבה ואבידה די די פטור פון בעליו עמו האבן מיר נעכטן געזען אין די דף, איז אלא מאי פארוואס שטייט עס נישט אלא תנא מילתא דכתיבא בהדיא קתני דאתיא מדרשא לא קתני. איז זייער פשוט, אונזער משנה זאגט נאר בפירוש'ע זאכן, אין די תורה שטייט בפירוש בעליו עמו איז א פטור ביי שואל, גייט מען רעדן פון א שואל את הפרה. איי, די הלכה איז דאך אויך ביי גניבה ואבידה פון א שומר שכר, פארוואס רעדט מען נישט פון דעם? ווייל דאס לערנסטו ארויס פון א קל וחומר, פון כל מיני לימודים, ו' מוסף פון די ראשון, כל מיני זאכן, איך מיש זיך נישט אריין אין דעם, איך רעד פון זאכן וואס שטייען בפירוש אין די פסוק. פיין, אונזער משנה האט נישט קיין ראיה. מוז נישט קיין ראיה, אבער פון א ברייתא האב איך א ראיה, ווייל די ברייתא basically איז verbatim די משנה, און די חילוק איז ער לייגט צו א שומר שכר, איז אויב לייגט ער צו שומר שכר דאס איז קענסטו מיך שוין נישט זאגן אז תניא אתיא אתיא דאתיא בקרא זאגט ער אין מדרשא נישט, ווייל שומר שכר שטייט דאך יא בקרא במדרשא. איז לאמיר זעהן, תא שמע, שאלה ושהה בעליה עמה, שכרה ושכר בעליה עמה, שאלה ושכר בעליה עמה, שכרה ושהה בעליה עמה. איז דארט זאגט ער אפילו שכרה, אפילו ער האט געדינגען די פרה איז דא א פטור פון בעליו עמו, אפילו ביי שוכר שטייט נישט בפירוש אין די תורה די פטור פון בעליו עמו. לאמיר פשוט ענדיגן די ברייתא, אם איז איז פטור, אף על פי שהבעלים עושים מלאכה במקום אחר, אפילו אויב איך האב דיך נישט געדינגען זאל זיין די טעקסי די דרייווער אליין, אפילו איך האב דיך בעצם דו ביסט מיין plumber, און בשעת דו ביסט מיין plumber בין איך ארויסגעגאנגען איך האב געבארגט דיין קאר, דעמאלטס בין איך פטור פון אפילו דו ביסט א שוכר, אפילו איך איך דינג דיין קאר בשעת מעשה, איך דארף עס אפילו נישט בארגן, איז דעמאלטס דא א פטור פון בא לווימא, און מעשה פטור. איז וואס זעסטו דא? זעסטו דא אז די ברייתא רעדט אויס אז אפילו א שוכר וואס שטייט נישט בפירוש אין די פסוק אז ס'איז דא די פטור פון בא לווימא רעדט עס אויס. פארוואס רעדסטו נישט אויס שומר חינם? אה, על כרחך ווייל דו זאגסט צוויי cases. שוכר, אדער שומר שכר, און שואל. ווייל דווקא ביי די צוויי cases זאגסטו אז דא פטור פון בא לווימא, ווייל דו האלטסט אז פשיעה בבעלים איז טאקע נישט פטור. אויב אזוי האסטו א בפירוש'ע ראיה פון די ברייתא אז פשיעה בבעלים איז נישט פטור. זאג מיר סברוה הא מני רבי יהודה דאמר שוכר כשומר שכר דמי. איז וואס ליגט אונטער די קשיא? אז דו האלטסט אז שוכר כשומר שכר, די ברייתא רעדט דאך פון שוכר, ער רעדט נישט פון שומר שכר, ער רעדט פון שוכר. איז דער וואס האט געפרעגט די קשיא האט געהאלטן אז א שוכר מיט א שומר שכר האבן די זעלבע הלכה. והא האי תנא קתני מילתא דאתיא מדרשא, ולשומר חינם לא קתני, דאס איז די קשיא, ס'איז מרחם מנא ר' מאיר דאמר שוכר כשומר חינם דמי, דיין קשיא איז predicated אויף די fact אז דו האלטסט אז א שוכר איז א שומר שכר, שוכר equals שומר שכר, אונז האמיר געזען צוויי בלאט צוריק ווען אונז האמיר געלערנט די ערשטע מאל די סוגיא, די גמרא פרעגט מאן תנא ארבעה שומרים, ווער איז די משנה אויף ארבעה שומרים? א שאלה צו ס'איז ר' מאיר צו רבי יהודה, איז איז די גאנצע זאך איז א מחלוקת. so בעצם זאג איך דאס גייט ווי ר' מאיר, ר' מאיר האלט אז שומר שכר כשומר שכר, אז אז I'm sorry אז שוכר כשומר חינם, אבער אזוי שטייט דא יא שומר חינם. ס'שטייט אז א שוכר את הפרה, וואס דהיינו א שומר חינם אויף א פרה, וואס איז נאר חייב בפשיעה, אויב ס'בא לריבוי איז ער פטור. זעסט די פשיעה בבעלים איז פטור. פונקט אזוי ווי דו קענסט ברענגען א ראיה פון די ברייתא, אויב דו לערנסט לויט רבי יהודה, אז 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 פשיעה בבעלים איז חייב, קענסטו פונקט אזוי ברענגען א ראיה פון די ברייתא אז פשיעה בבעלים איז פטור. די שאלה איז סך הכל ווער א שוכר איז. איז א שוכר א שומר חינם אדער א שוכר איז א שומר שכר? אונז ווייסן מיר נישט, דו קענסט זאגן וואס דו ווילסט און ממילא whatever דו ווילסט די result זאל זיין וועסטו אזוי manipulate ן וואס דו האלטסט די ברייתא גייט. זייער פשוט. יא. ס'איז די גמרא. ווער תנא שומר חינם והוא הדין לשומר שכר. פיין. איבעית אימא, כדי מאכן, אויב דו ווילסט דווקא די ברייתא זאל גיין לויט רבי יהודה, איז וועסטו זאגן אז ס'קען, כדמחוי דרבה בר אבוה ותנא שוכר כצל'ה בשם ר' מאיר אמר כשומר שכר רבי יהודה אמר כשומר חינם, און אזוי וועסטו קענען ווייטער האבן ביידע זאכן וואס דו ווילסט, עס סיי האבן א ברייתא וואס גייט ווי רבי יהודה ווייל דו האסט געהאלטן ס'גייט ווי רבי יהודה, איז די ברייתא גייט ווי רבי יהודה, אבער רבי יהודה אליין האלט אז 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 א שוכר איז כשומר חינם. פיין. דאס איז געווען אונזער opening סוגיא. די לימודים גייען נאר ווערן מער און מער און מער און מער קאמפלעקס, so אויב if you getting thrown off ביי די לימודים, put on your seat belts. אבער לאמיר לאמיר פשוט אראפשטעלן, אוועקשטעלן וואס מ'האט דא געזען. אונז האבן דא געזען א. okay, נישט אנקומען היינט. אבער לאמיר זען אזוי. אונז האבן געזען א שאלה פשיעה בבעלים. וואס איז געלעגן אונטער די שאלה? אז די פטור פון פשיעה בבעלים שטייט נאר ביי C, שטייט נאר ביי שואל. קען מען אים apply ען אויף וואס שטייט ביי A אדער נישט? ביי שומר חינם. אונז האבן געוואלט ברענגען א ראיה פון די משנה, די משנה איז נישט קיין ראיה, ווייל די משנה רעדט אפילו נישט פון א שומר שכר אויך נישט, קענסט נישט ברענגען א אוי זי שטייט נישט בשומר חינם. האבן מיר געברענגט א ראיה פון די ברייתא וואס רעדט פון א שוכר, אה, שוכר equal שומר שכר, אויב אזוי פארוואס רעדט ער נאר פון שומר שכר און רעדט נישט פון שומר חינם, זאג דיך ווער זאגט שוכר equal שומר שכר, אפשר שוכר equal שומר חינם, און אויב אזוי האסטו א בפירוש'ע ברייתא וואס זאגט אז ס'איז יא דא פשיעה בבעלים, בקיצור נישט קיין ראיה נישט אהין נישט אהער, ווייטער. די נעקסטע שאלה איז אזוי. רב המנונא גייט אראפלייגן א ריזיגע באמבע, און דאס איז בעצם נישט ווי אונז ווייס מיר, און דאס איז ווי אזוי ארבעט די פטור פון פשיעה בבעלים, וואס דארף וואס דארף די בעלים דא טון? so אונז האמיר געזען פריער א ברייתא אפילו עושה עמו מלאכה במקום אחר, דאס מיינט אויב איך האב א plumber, און דער plumber ארבעט פאר מיך יעצט, איך צאל אים, יא ער ארבעט פאר מיך, און איך זאג אים, איך קען אים גוט, גוטע חבר זיינע, און איך פרעג אים צו איך קען בארגן זיין קאר, איז דעמאלטס בשעת וואס ער טוט די pipes פאר מיך, בארג איך זיין קאר, בין איך דעמאלטס פטור. פארוואס? אפילו ער איז עושה מלאכה במקום אחר, ער טוט א גאנץ אנדערע מלאכה, עס דארף אפילו נישט זיין דעם, עס קען זיין איינער וואס איז אויף payroll ביי דיך, און ער ארבעט שוין מיט דיך צען יאר, עס איז נישט פשט ער ארבעט יעצט special מיט דיר, ער ארבעט מיט דיך צען יאר, אפילו אויב any time ווען דו בארגסט עפעס פון אים, וועסטו זיין פטור אלץ פשיעה בבעלים, אלץ בעליו עמו. דאס איז די פטור וואס אונז האמיר געוואוסט פשוט פון די ברייתא וואס אונז האמיר פריער געזען. רב המנונא האלט נישט אזוי. רב המנונא זאגט אזוי. ווי איז דאס? אמר רב המנונא לעולם יהא חייב עד שתהא פרה וחורש בה חמור ומחמר אחריו. ועד שיהא בעלים משלשלו עד שישאירו מתה. צוויי חידושים זאגט דא רב המנונא. number one, אז נישט דא אזא זאך א plumber מיט דאס, אין כזה דבר. ער דארף זיין, דו בארגסט א קאר, ער דארף דרייוון די קאר, נאר דעמאלטס ביסטו פטור. בעליו עמו מיינט עמו מיט די זאך אליין. so ער דארף זיין פרה וחורש בה, חמור ומחמר אחריו, ער געבט טאקע די משל פון די קאר, יא? איז א חמור ומחמר אחריו, ער איז די חמור, ער איז די driver פון די חמור. אויב נישט האסטו נישט די פטור פון בעליו עמו. דאס איז number one. number two, דאס איז אז ער מוז זיין בעליו עמו פון די ערשטע מינוט, ער דארף זיין דארט סיי בשעת'ן בארגן און סיי בשעת די אונס. ער דארף האבן געהאט געארבעט מיט דיך בשעת די אונס. אויב ער איז געווען ביי די pipes, ער איז געווען א plumber, און ער האט געענדיגט די דזשאב seven thirty, און דיין אונס איז געשען eight o'clock, ביסטו חייב. דעמאלטס איז די pipes קען נישט זיין anyway, ווייל דעמאלטס איז דעמאלטס איז שוין נישט עמו במלאכתו. אבער בעצם איז די צוויי זאכן דארפן זיין צוזאמען. עס דארף זיין פון שעת שאילה ביז שעת שבירה מייזל. פיין. ביידע פון די זאכן האבן אונז געזען נישט אזוי. יא, ווייל אונז האבן שוין, אונז האבן יעצט זען מער באריכות. מתיב רבא, שואלה ושואל בעליה עמה, שכרה ושכר בעליה עמה, די ברייתא האבן מיר יעצט געזען, שכרה ושואל בעליה עמה, שואלה ושכר בעליה עמה, אף פי שבעלה בעושה מלאכה במקום אחר ומעשה, פטור. מאי לאו במלאכה אחרת? און אויב אזוי אפילו איז פשוט דארפסט נישט זיין קיין חמור ומחמר אחריו לא בעושה מלאכה, אלא מאי במקום אחר, דקא מרפא ואזיל קמה. אז מ'רעדט דא פון א חמור וואס איז חורש, א פרה וואס איז חורש, right? so ס'מיינט אז וואס הייסט במקום אחר? ס'מיינט אז ווען ער שטייט אין front פון די פרה און ער מאכט די קרקע soft אז די פרה זאל האבן א easier time, איז דעמאלטס מיט די חרישה איז דעמאלטס איז ער פטור. אבער ס'מיינט נישט במקום אחר אז ער איז מיט די pipes און ער איז מיט די קאר, נישט דאס מיינט עס. אוודאי ער איז אויך חורש, ער איז part פון די job site נאר ס'איז ער איז נישט directly, meaning ער זיצט נישט אויף דעם, ער זיצט נישט אויף די פרה, ער איז א step ahead פון די פרה, אבער עס דארף זיין אין די general מלאכה, ברוך אתה ה' אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. פיין. זאגט די גמרא, okay, אבער למעשה איז אריינקוקן אין די ברייתות אין context צו זען אז נישט דאס שטייט דא, פארוואס ווייל מדסיפא על גבה הוי רישא במלאכה אחרת. פון די סיפא וואס רעדט פון על גבה, וועסטו פארשטיין אז די רישא רעדט במלאכה אחרת, פארוואס? וואס שטייט אין די סיפא? דקתני סיפא שואלה ואחר כך שואל בעליה שכרה ואחר כך שכר בעליה עמה, אז וואס? אז דא רעדט מען אין א case וואס ער האט ערשט געבארגט די פרה און נאכדעם האט ער גע hire ט די plumber, אין אזא case איז נישטא קיין בעליו עמו, פארוואס? ווייל די ברייתא האלט בעליו עמו מיינט אז בשעת וואס דו ווערסט מחיוב אין אלס שואל, ארבעט יענער פאר דיך. דא ביסטו געווארן ערשט א שואל, און נאכדעם ארבעט יענער פאר דיך. ווי ווייט איז עס נישט בעליו עמו, אז אפילו ער איז חורש מיט דעם איז נישט קיין בעליו עמו. right? דאס איז וואס די ברייתא זאגט. אף פי שבעליו חורשין על גבה, אם איתו חייב. so קוק אויף די contrast, דאס וואס רבא זאגט אז דאס דו זאגסט plain נישט אמת. קוק אריין וואס די ברייתא וויל דא זאגן. די ברייתא זאגט אזוי, אויב האסט, אויב בשעת וואס דו ביסט געווארן מחיוב אין אונסין האט יענער געארבעט פאר דיך, קענסטו זיין אין אן אנדערע state, ס'איז נישט נוגע, עושה במלאכה אחרת. און אויב בשעת דו ביסט געווארן מחיוב באונסין האט ער נישט געארבעט פאר דיך, איז אפילו אויב ער איז די driver פון די עצם זאך איז דאך אלץ נישט פטור. איז קוק אויף די contrast, קענסט מיך נישט זאגן אז די רישא מיינט צו זאגן אז עמו במלאכתו און ער שטייט א step ahead, דאס נעמט אוועק די גאנצע זעץ וואס די ברייתא וויל דא געבן, right? די ברייתא וויל דאך דא מאכן צוויי extreme cases, איז אויב אזוי וואס זאגסטו בכלל? זאגט די ברייתא ניין, רישא וסיפא באותה מלאכה. יא, מען קען נאך אלץ פארענטפערן. און ורישא רבותא קא משמע לן סיפא רבותא קא משמע לן, יעדער וויל דאך זאגן א חידוש. רישא רבותא קא משמע לן אף על גב דלאו על גבה אלא באותה מלאכה. אז אפילו ער איז אין די general מלאכה, ער זיצט נישט אויף די פרה אליין, כיוון דהוו בעלים בשעת שאילה פטור, וסיפא רבותא קא משמע לן, אף על גב דעל גבה, כיוון דלא היו בעלים בשעת שאילה חייב. די ברייתא זאגט, די גמרא וויל דא פארענטפערן, אז בעצם דו קענסט ארויסברענגען דיין דראמאטישע הלכה, אז דא איז דא בעליו עמו אפילו עס איז נישט אבער ס'מיינט נישט נישט באותה מלאכה בכלל, ס'מיינט אז דא וועט זיין בעליו עמו אפילו ער שטייט א פיס ahead, און דא וועט נישט זיין בעליו עמו אפילו ער זיצט אויף דעם. זאגט די גמרא דאס איז ניין, I'm sorry. נישט אזוי. די גמרא נישט מסכים. זאגט די גמרא, האי מאי. האי מאי, וואס זאגסטו? אי אמרת בשלמא רישא במלאכה אחרת, וסיפא באותה מלאכה, היינו רבותא, הער איך די חידוש, איך הער די די איך הער די די וואס דו זאגסט, אלא אי אמרת רישא וסיפא באותה מלאכה, מאי רבותא, יעדער וועט באותה מלאכה, ס'איז ultimately די פטור, די גאנצע חיוב, ס'איז אלץ די באותה מלאכה, דו זאגסט מיך גארנישט, פיין איז א step דא איז א step דארט, ס'איז נישט די ווארט, אויב איך זאג אז ער קען דא, קען ער זיין אין א אנדערע state. און דארט קען ער זיצן אויף די פרה, און דא האט ער זיין פטור און דארט איז זיין חייב, דאס איז א געשמאקע חידוש, אבער צו זאגן אז ביי ביידע דארף זיין באותה מלאכה, ביידע מוזן זיין אין די two feet radius, נאר ער קען שטיין אויף די פרה, ער קען שטיין אונטער די פרה, דאס איז נישט, come on, דאס איז גארנישט, נישט דאס זאגט די ברייתא. okay, ועוד, חוץ פון דעם, so דו ווילסט נישט די ברייתא, כ'וועל ברענגען א אנדערע ברייתא, תניא, ממשמע שנאמר, אונז גיימיר זיין זייער זייער busy מיט די מיט די מיט די מיט די issue דא, אין די פסוק שטייט, אם בעליו עמו לא ישלם. וואס שטייט? אם בעליו עמו לא ישלם, דאס איז די פטור פון בעליו עמו. איז נו, איז וואס שטייט דא? אז אויב די בעלים איז נישט דארט ביסטו יא חייב. דאס דארף מען נישט אויסרעדן. די פראבלעם איז אז די תורה רעדט עס אויס, און ווען די תורה טוט אזא זאך איז גורם גרויסע problems. so מצד אחד שטייט אין די פסוק בעליו אמו לא ישלם, נאכדעם שטייט אם אין בעליו אמו שלם ישלם. וואס זאגסטו דא? כ'ווייס נישט דאס שוין, דאס איז א גרויסע פראבלעם. עס שטייט אזוי אין די ברייתא. עס שטייט דא בעליו אמו לא ישלם איני יודע אם בעליו אמו אין אמו ישלם ישלם, אלא מה תלמוד לומר בעליו אין אמו, וואס דארף שטיין נאכאמאל בעליו אין אמו לומר לך, הואיל ובשעת שאלה, אין צריך דין בשעת שבירה מעשה, הואיל ובשעת שבירה מעשה צריך דין בשעת שאלה. ס'איז איין ברייתא. תניא אידך, נאך א ברייתא, משמע שאין בעליו אין אמו ישלם ישלם, איני יודע אם בעליו אמו לא ישלם, די זעלבע זאך ווי די ברייתא פריער, איין ברייתא כאפט אן די ערשטע פסוק קודם, איין ברייתא כאפט אן די צווייטע פסוק קודם. איז דער מאטער מלמד בעליו אמו, למה לך כיוון שיצא מרשות משל שעה אחת וואס הייסט בעליו אמו, אז אויב ס'איז געווען בעליו אמו שעה אחת בבעל ובמייזר, פטור. האסטו דריי ברייתות זענען אלע משמע נישט ווי רב המנונא, תיובתא דרב המנונא תיובתא אין ביידע הלכות. so דא בעצם, לאמיר פשוט, מ'דארף אביסל focus ן יעצט specifically אויף די לעצטע part. so אונז האבן יעצט established נישט ווי רב המנונא. רב המנונא האט געוואלט זאגן אז וואס איז, ווי אזוי ארבעט די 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 פטור פון בעליו אמו? אויב בשעת ווי דו ביסט געווארן א שואל, בשעת ווי דו ביסט געווארן מחיוב אין אונסין, בשעת ווי דו האסט באקומען די חפץ, האט יענער געארבעט פאר דיך, איז אפילו דריי מינוט שפעטער ארבעט יענער שוין נישט פאר דיך, דאס זאגן אונז. דו ווילסט, לאמיר ערשט זאגן וואס ר' המנונא זאגט. ר' המנונא זאגט אז די פטור פון בעליו אמו מיינט אויב ער ארבעט פאר דיך פון ווען דו ביסט געווארן מחיוב באונסין ביז נאך די אונס. די גאנצע צייט דארף ער ארבעטן פאר דיך, נישט נאר ער דארף ארבעטן פאר דיך די גאנצע צייט, ער דארף ארבעטן מיט די עצם בהמה. so דאס איז רב המנונא. וואס אונז האבן מוכיח געווען פון ברייתות איז, ביידע פון די נקודות איז נישט אמת. קודם כל ער דארף נישט ארבעטן, די בהמה דארף נישט זיין אין זעלבע state. דאס איז number one. number two איז אז ער דארף, ער דארף נישט זיין דארט די גאנצע צייט. אויב האט ער געארבעט פאר דיך בשעת ער איז געווארן מחיוב אינאנצן, אפילו די אונס איז געשען א חודש שפעטער, ער ארבעט שוין נישט לאנג פאר דיך, אפילו הכי ביסטו נאך אלץ פטור אלס בעליו אמו. פארקערט נישט. וויאזוי ווייס איך עס? ווייל די תורה זאגט צוויי פסוקים. בעליו אמו לא ישלם, אין בעליו אמו שלם ישלם. די ביידע פסוקים, דאס איז redundant. מען דארף נישט האבן ביידע זייטן. מען דארף נישט, בכלל הן אתה שומע לאו, דארף נישט האבן ביידע. איז אויב אזוי פארוואס רעדט די תורה אויס ביידע? לומר לך אז ס'דארף נישט זיין אינגאנצן בעליו אמו. אז אויב ס'איז דער בעליו אמו at איין point, איז דעמאלטס שוין איז לא ישלם. איי, וועלכע point? איז א גוטע קשיא. meaning, די גמרא האט established אז ס'איז at די first point, ווען דו ביסט געווארן מחיוב. פארוואס קענסטו דיך בעצם נישט זאגן די אנדערע point? דאס וועט מען זעהן, די גמרא גייט אדורכרעדן. אבער אביי סבר לה כרבי יאשיה ומתרץ לקרא כרבי יאשיה, רבא סבר לה כרבי יונתן ומתרץ לקרא כרבי יונתן. ס'איז דא מחלוקת רבי יאשיה און רבי יונתן ווי אזוי מען ליינט חומש. מען גייט אויפקומען היינט, היינט גייט מען לכאורה נישט אנקומען דערצו, אבער אונז האבן שוין געזעהן נעכטן וועגן דעם, מיר זעהן היינט און מיר זעהן מארגן, וועגן די מחלוקת רבי יונתן רבי יאשיה איז בעצם אלץ איין גרויסע מחלוקת, די שאלה איז צו דברי תורה כלשון בני אדם אדער נישט. ווען די תורה זאגט נעכטן האבן אונז עס געגעבן בנוגע איש אמו ואביו קילל, צו עס דארף מיינען מען דארף שעלטן סיי די טאטע סיי די מאמע אז מען זאל זיין מחיוב סקילה, איז א מחלוקת רבי יונתן רבי יאשיה וואס מיינט איש אמו ואביו, וואס מיינט אביו ואמו קילל, איז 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 דאס איז די שאלה וויאזוי מען ליינט די חומש, און די זעלבע זאך וועט זיין דא. פארוואס? ווייל. ס'שטייט אין די פסוק, קוק אריין אין פסוק א' דא אין די זייט, ניין, פסוק ב', וכי ישאל איש מעם רעהו ונשבר או מת בעליו אמו, בעליו אין אמו שלם ישלם. so, אויב דו לערנסט אז יעדע מאל ווען דו זעסט א זאך דארף אלע, לאמיר זאגן וואס שטייט איש וואס שטייט דארט במקלל אביו ואמו, איש אשר יקלל את אביו ואת אמו, דארף מיינען ביידע, ווייל דאס שטייט אין די פסוק, ביז די פסוק קומט דיך מחלק זיין, מיינט עס ביידע, right? אזוי אזוי האלט ר' יאשיה. איז איז אויב אזוי, דא שטייט אין די פסוק וכי ישאל איש מעם רעהו ונשבר או מת. און בעליו אם בעליו אין אמו גייט ארויף גיין אויף וואס? אויב איך האלט אז אייביג גייט יעדע זאך ארויף אויף ביידע, גייט בעליו אמו ארויף גיין אויף ביידע. גייט אויסקומען לויט ר' יאשיה אז סיי at די point איז וכי ישאל point, ס'דא דא צוויי points, ס'דא א וכי ישאל point, ס'דא א ונשבר או מת point, און ביי ביידע פון די points גיי איך דארפן נוצן בעליו אמו, קומט אויס איך דארף בעליו אמו פון אנהייב ביזן סוף. די פראבלעם מיט דעם איז אז דו האסט א אנדערע פסוק, און די אנדערע פסוק זאגט אם בעליו אמו לא ישלם, און דאס איז א איבעריגע פסוק. איז פשט אזוי, פון פון די פסוק וואס אונז האבן יעצט געזען וכי ישאל, קומט אויס אז וואס שטייט דא? בעליו אין אמו שלם ישלם. אז אז ביסט מחיוב אויב בעליו איז אין אמו. איז ווען, meaning, ווען איז בעליו אין אמו? אויב בעליו איז אין אמו ביי קיינע פון די צוויי זאכן, איז דעמאלטס, נאכאמאל, בעליו אין אמו ביי קיין איינע פון זיי, דעמאלטס דארף ער צאלן. אבער אויב ביי איינע פון זיי איז יא דא בעליו אמו, איז ער פטור. און מצד שני אין די פסוק וואס זאגט אם בעליו אמו לא ישלם, איז משמע אז בעליו אמו דארף זיין across the board, וואס איז ביי איינע פון זיי איז ער חייב, דאס איז standard גמרא. בקיצור דו האסט דא צוויי פסוקים, איינס seems צו מרבה זיין ביידע, און איינס seems צו. ממעט זיין ביידע. און וואס איז מיט איינס ארויף איינס אראפ? דאס איז א סתירה. און די זעלבע זאך איז לויט די פארקערט, לויט די אנדערע מאן דאמר פונקט פארקערט. לאמיר זען. אביי זאגט רבי יוסי דאס זאגט רבי יוסי, רבא זאגט רבי יונתן דאס זאגט רבי יונתן. אביי זאגט רבי יוסי דאס זאגט רבי יוסי אזוי. שטייט אין פסוק בעליו אינו משלם משלם. טעמא פארוואס דארף ער צאלן דליתיה בתרווייהו ווייל ס'איז נישט געווען קיין בעליו אמו נישט ביי וכי ישאל און נישט ביי נישט ביי רמייס און רבי יוסי ליינט פסוקים אז ווען ס'שטייט צוויי זאכן אין די פסוק דארף מען האבן ביידע איש שיקלל את אביו ואת אמו דארף שעלטן ביידע ווייל ס'שטייט ביידע אין די פסוק עד שיפרט לך הכתוב אנדערש איז אויב אזוי דא שטייט בעליו אינו משלם משלם איז ער נאר מחיוב אויב עס איז נישט געווען בעליו אמו ביי קיין איינע פון די צוויי points. הא איתיה בחדא וליתיה בחדא דאס זיין פטור. איי והכתיב בעליו אמו לא ישלם, פארוואס בעליו אמו לא ישלם? טעמא דאיתיה בתרווייהו, הא איתיה בחדא וליתיה בחדא מיחייב. דאס איז דאך א סתירה, ווי קענסטו ליינען ווי קענסטו עס ליינען בכלל? מוזטו זאגן לומר לך אז היה עמו בשעת שאילה אין צריך להיות עמו בשעת שבירת מתו, היה עמו בשעת שבירת מתו צריך להיות עמו בשעת שאילה. ניין אז ס'גייט איין וועג, אז ס'דא איין זאך וואס איז critical, וכי ישאל, וכי ישאל איז מעכב, און און אויב איז ער געווען ביי וכי ישאל דארף ער טאקע נישט זיין אין די אנדערע, און דאס שטייט אין די ערשטע פסוק אז ס'איז נישט געווען ביי ביידע מיינט נישט נישט געווען נישט געווען ביי either one, ס'מיינט אז בעליו אמו לא ישלם אבער נישט געווען ביי די לעצטע, נישט געווען ביי די נשבר ומת, דאס וואס שטייט אין די אנדערע פסוק בעליו אמו לא ישלם גייט ווייטער ארויף אויף דעם, beautiful. איי, again, קענסט דאך זאגן פארקערט, קענסט זאגן אז אויב איז געווען ביי B דארף ער נישט זיין ביי A און עס מרוויח זיין די זעלבע זאך, דאס גייט די גמרא פרעגן ווייטער. רבא זאגט כרבי יונתן, און האט און ממילא האט ער פונקט א פארקערטע פראבלעם. ומתרץ לקרא כרבי יונתן, דתניא, בעליו אמו לא ישלם, שטייט בעליו אמו לא ישלם משמע דאיתיה בתרווייהו, שטייט אז די בעלים איז געווען אמו, ווען איז ער געווען אמו? ביי די גאנצע זאך. נו, ומשמע נמי, דכי איתיה בחדא וליתיה בחדא, עס מיינט דאך either or, עס קען דאך מיינען ביידע, רבי יונתן האט נישט קיין כללים, רבי יונתן זאגט ווען ס'שטייט עפעס קען עס מיינען ביידע, עס קען מיינען איינס, ס'איז either or, איז דא משמע, either way איז ער פטור, ווילאנג ס'איז נישט פון אנהייב ביז די סוף, וכתיב בעליו אינו משלם משלם משמע דליתיה בתרווייהו, ומשמע נמי דכי איתיה בחדא וליתיה בחדא. חייב. ביידע פסוקים זענען משמע אלעס, און ממילא לויט רבי יונתן איז דא א complete and utter confusion, ס'דא צוויי פסוקים וואס ביידע זאגן די זעלבע זאך פארקערט, און ממילא און איך האב נישט קיין אהנונג פון די פסוקים צו איז חייב אויב ער נאר געווען ביי איינס אדער פטור אויב נאר געווען ביי איינס. לומר לך, היה עמו בשעת שאילה אין צריך לימשך בשעת שבירת מתו, היה בשעת שבירת מתו צריך לימשך בשעת שאילה. איז דער דא פרעגט די גמרא ענדליך, איפוך אנא, איך קען דאך זאגן פונקט פארקערט, איך בין מסכים מיט דיך, דאס בין איך יא מסכים, איך בין מסכים אז דא איינס וואס איז חייב און איינס וואס איז נישט מעכב, דאס קומט אויס אויב נישט איז דא א סתירה אין פסוקים מ'קען נישט ליינען די פסוקים, ווייל איין פסוק seems צו זאגן אז עס דארף זיין ביידע, און איין פסוק seems צו זאגן עס דארף נאר זיין איינס. איז אויב די זאגן אז ס'נאר דארף זיין איינס און יענער איז מעכב, עסטו solve ן די פראבלעם. אבער וועלכע? וועלכע איז א גוטע שאלה. איז אונז האבן יעצט געזאגט וועלכע איז מעכב, עי, בשעת שאלה, בשעת וואס איך ווער מחיוב און איך ווער א שואל, דעמאלטס דארף די בעלים ארבעטן פאר מיך, און דעמאלטס זאל איך זיין פטור. נו, אפשר קען איך זאגן פארקערט, זאגט די גמרא, מסתברא שאלה עדיפא משום דקא מייתי ליה לרשותיה. ס'איז מסתבר אז בשעת שאלה איז איז די וויכטיגע one פון זאגן בעליו אמו, ווייל דעמאלטס ווערסטו מחיוב אין אלע דיינע חיובים, איז אויב דעמאלטס ווערסטו מחיוב און דעמאלטס איז דא בעליו אמו, עט עס פטר'ט עס, ס'פטר'ט דיך אויף די outset. זאגט די גמרא, אדרבה, שבירת מתו עדיפא שכן חייב באונסין. עס קען זאגן פונקט פארקערט. קענסט זאגן אז בשעת עס שטארבן איז די עיקר, ווייל דעמאלטס actually שטארבט עס און דעמאלטס ווער איך actually מחיוב אין געלט. ביסט גערעכט אז אנהייב האב איך זיך מחייב געווען, אבער יעצט ווער איך actually מחיוב און ממילא זאל איך דארפן point B. זאגט מיר ניין. אי לא, שאלה, אויב ער איז נישט געווארן מחיוב אין אונסין איז שבירת מתו מאי עביד. אויב איז ער קיינמאל נישט געווארן מחיוב אין אונסין, meaning די שעת חיוב איז מער significant, ווייל דעמאלטס ווערסטו actually מחיוב. meaning ווען נישט דאס, איז ווען יענעמ'ס בהמה שטארבט ביסטו נישט חייב, זאגט די גמרא שכוח. און ווען נישט פארקערט, ווען נישט די בהמה שטארבט בין איך אויך נישט מחיוב באונסין. יא, זאגט די גמרא אי לאו שבירת מתו שאלה מאי עביד. גמרא ניין, אפילו הכי שאלה עדיפא שכן חייב במזונותיה. סוף כל סוף ס'איז דא עפעס וואס געשעט יעצט חוץ פון סתם א חיוב, דו ווערסט מחיוב צו פיטערן די בהמה. און ממילא חוץ פון דעם וואס דו ווערסט מחיוב באונסין, ווערסטו מחיוב צו care צו נעמען פון די בהמה. איז אויב אזוי בשעת וואס דו ווערסט actually מחיוב צו צאלן, און דו ווערסט אויך מחיוב באחריות, מסתבר צו זאגן אז בעליו אמו זאל דעמאלטס פטר'ן, רב אשי אמר מקרא ס'איז נישט קיין סברא ס'איז א פסוק. וכי יש מעם רעהו. וואס מיינט מעם רעהו? ולא רעהו עמו. אז דו ביסט נאר חייב די אלע חיובים פון אונסין ווען וכי ישאל איש מעם רעהו, דו בארגסט עפעס פון א מענטש, אבער נישט ווען דו בארגסט א מענטש, די מענטש אויכעט. אבער אויב דו בארגסט די זאך מיט די מענטש, איז דעמאלטס איז נישט דא די אלע חיובים. הרעהו עמו פטור. זאגט די גמרא, אי הכי בעליו אינו עמו. ואם בעלה ואמו למה לי, איז אויב אזוי, מורא'דיג, דו האסט דאך יעצט געליינט די פסוק, אונז דריי מאכן מיר זיך דא משוגע די לעצטע האלבע שעה, אז ס'שטייט אזא פסוק, שטייט אהער א פסוק, און פון דעם פסוק ווייס איך אז ס'דארף זיין בשעת שאלה, נאכדעם דארף נישט זיין בשעת מעשה, דו you have it all figured out, דו זאגסט וכי יש מעם רעהו, אויב שטייט מעם רעהו ולא רעהו עמו, האסטו די גאנצע סוגיא אין דריי ווערטער, וואס דארף מען די גאנצע הרג, וואס דארפסטו האבן צוויי פסוקים that seem to contradict each other וואס מ'דארף מוכיח זיין פון דעם אז ס'דארף נאר זיין אין איין point נישט אין א צווייטע point נאכדעם מ'מוטשעט זיך וועלכע point, דו האסט די גאנצע זאך אין דריי ווערטער, איז די גמרא ניין. אי לאו הנך הוה אמינא האי אורחא דקראי. ווען נישט, פשט איז אזוי, איך האב דא א red flag, איך האב פסוקים וואס איך קען נישט ליינען. אויב איך האב פסוקים וואס איך קען נישט ליינען דארף איך זאגן אז מעם רעהו מיינט ולא רעהו עמו. אבער ווען איך האב ווען נארמאלע גלאטע פסוקים זאג איך וואס הייסט וכי ישאל מעם רעהו? ווייל פון וועם דען בארגסטו? אזוי רעדט מען. איז אבער יעצט, יעצט בין איך דא געצווינגען ארויסצונעמען מער פון די פסוקים, ווייל די פסוקים ארבעטן נישט צוזאמען, על איך שוין לערנען פון דעם אז מעם רעהו ולא רעהו עמו, און ממילא דאס אז איך ווייס אז די ווארט די פטור פון בעלה ואמו מיינט אז די בארגסט די אז ס'איז בשעת שאילה איז אדער א סברה, ווייל דעמאלטס ווערסטו סיי מחיוב באונסים און סיי מחיוב במזונות, אדער ס'איז א פסוק מעם רעהו ולא רעהו עמו.